Sakantikon spoken tutorial-ona rimchaksoa. Da·alo an·ching Selenium-ni gamchatani gimin skie ra·anggen. Ia tutorial-o an·ching skie ra·na am·enggiparangara an·chingni be·ena Selenium-ni namgnirang, be·eno chu·onga gita Selenium donggijani a·selrang, Selenium-ko bariatna dakchakgipa cha·anirang, Selenium-ara an·chingni be·enko an·senge rakkina dakchakgipa ong·a aro iako adita cha·anirango man·a. Enzymes-na nangchongmotgipa ong·a. An·chingni be·enara selenoproteins-ko bariatna gita selenium-ko jakkala. Aro iarangan an·chingni be·enni dingtang dingtang kam ka·anirango dakchakgipa ong·a. Selenoproteins-ara gital DNA-ko ong·atna dakchaka. Aro an·chingni cell nosto ong·aoni aro sabisirang man·aoni champenga. An·chingni muscles-ko bilake rakkina aro an·chingni immune system-koba bilakbatatna iako nanga. Thyroid gland-ko an·seng baljoke rakkina gita selenium aro selenoproteins-ko nanga. Thyroid gland-o selenium bang·aniko nikna gita man·gen. Thyroid gland-ara an·chingni gitok ning·ao me·pilip dake donggipa ong·a. Selenoproteins-ara thyroid hormones-ko dingtangatna dakchaka. Thyroxine aro triiodothyronine-ara thyroid hormones-ni minggni mongsonggipa bak ong·a. Thyroxine-ko T4 aro triiodothyronine-ko T3 ineba uia. Selenoproteins kam ka·gijagipa T4-ko kam ka·gipa T3-ona pil·atna dakchaka. Ia hormones-rangara dal·rorona metabolism-ko bariatna mongsonggipa ong·a. Autoimmune thyroiditis donggipa manderangna selenium namgni ong·a. Ia sabisikoara an·chingni immune system-ni thyroid gland-ko nosto ong·atani a·sel man·a. Selenium an·chingni taningna nangchongmotgipa ong·a maina iara motor function ka·na, name kam ka·na, gisik ra·na aro uina dakchaka. Me·asarangni bi·sa ba·atani bitchiko aro testosterone-ko ong·atna gita selenium-ko nanga. Aro iara cancer aro ka·tongo sabisi man·aoniko komiata. Selenium-ara antioxidant-ni kamkoba ka·a. Antioxidants-ara an·chingni be·enko free radicals-chi nosto ong·aoniko champenga. Free radicals-ara an·chingni be·eno an·tangtangan ong·katgipa ong·a. Iani agre bariode an·chingna namgijagipa ong·a. An·chingni be·eno selenium komiani a·selrangni gimin hai an·ching da·o niangskana. Selenium komigipa bi·sarang Keshan minggipa sabisiko man·a. Ia sabisiko man·giparangni ka·tong dal·dapa aro name kam ka·ja. Kashin-Beck sabisiara greng aro ritchurango saa man·ata. Ia sabisiko an·ching dal·giminrango aro bi·sarango nikna gita man·a. Me·asarangni bi·sa ba·atani bitchiko bilgri roroataniko aro prostate cancer saa man·atanikoba nikna gita man·gen. Be·eno selenium komiani a·sel saa biatiko uiani chinrangko da·o an·ching niangskana. Sinjataniko man·ata, jajrengata, jajaata aro ja·dilrangko bilgriata iarangan adita chinrang ong·a. Be·eno selenium komiode iarangko batata. Be·eno selenium aro iodine-ni komiani chian thyroid sabisiko man·na altubatata. Hypothyroidism-ko selenium komiani a·selan man·a. Ia sabisi thyroid hormone barianiko komiata. Aro cancer, Alzheimer's aro ka·tongo sabisiko man·na altubatata. Ia sabisiko sawarang man·na altubata an·ching niangskana. HIV saa donggiparang, ka·rongteo saa man·giparang, manderang jerangan selenium komigipa jolrango donggiparang. Da·o anga na·simangna selenium-ko an·ching be·ena baita nanga uarangni gimin agananggen. Bilsini 20 selenium-ko salo ra·na gita nangani. Bilsi 1-oni bilsi 3-rangona 20 microgramrangko nanga. Bilsi 4-oni bilsi 8-rangona 30 microgramrangko nanga. Bilsi 9-oni bilsi 13-rangona 40 microgramrangko nanga. Bilsi 14-oni bilsi 18-ona 55 microgramrangko nanga. Dal·giminrangna 55 microgramrangko nanga. Oko donggipa me·chikmarangna 60 microgramrangko nanga. Sok kanenggipa ma·giparangna 70 microgramrangko nanga. Iarangko chu·gimik man·na gita selenium donggipa cha·anirangko cha·chapna gita nanggen. Selenium donggipa cha·anirangko an·ching niangskana. Do·o be·en, do·o bika, do·chi, na·tok aro echaluk gita bikrok gnanggipa na·tokrang. Do·bok be·en, bika aro ka·rongterang. Mi, misi ba uarang gita dakgiparang, dal, motor aro ua gita dakgipa cha·anirango aro cha·na namgipa bitchilrangoba selenium donga, aro adita tangsekgipa bijakrangoba selenium donga. Da·o an·ching dingtang dingtang cha·anirango badita selenium donga uani gimin nianggen. Gitting cha·anirango badita selenium donga iarangni gimin iano janapatenga. Do·chi rongsao 40 microgramrang. Ang·ke gram 100-o 71 microgramrang. Mackerel na·toko gram 100 ba manggnio 64 microgramrang. Do·bok gram 100 ba do·bok manggnini ka·rongteo 142 microgramrang. Do·o gram 100 ba do·o manggnini bikao 46 microgramrang. Do·o gram 100 ba do·o teng·brio 20 microgramrang. Tangsek ko·ranggipa mung dal bigil gnang gram 30 ba chamos gnio 15 microgramrang. Ran·gipa motor gram 30 ba chamos gnio 15 microgramrang. Misi gram 30 ba chamos 2.5-o 12 microgramrang. Gom mi gram 30 ba chamos gnio 14 microgramrang. Garden cress bitchil gram 10 ba chamosao 5 microgramrang. Spin gram 10 ba chamosao 3 microgramrang. Niger bitchil gram 10 ba chamosao 4 microgramrang. Agati bijak gram 100-o 30 microgramrang. Danggasak bijak gram 100-o 21 microgramrang gita donga. An·seng baljoke dongna gita ia cha·anirangkoba cha·chapo. Ia tutorial ianon matchotaha, bak ra·anina sakantikon mitelbea.